Saagut tassalu Upernavimmut. Upernaviup umiarsualiviani puttasoqarniarneq siornali ajornartorsiutaavoq. Upernavik 1078-inik innuttaqarpoq nunaqarfiinilu qulingiluaasuni inuit 1679 najugaqartut Kalaallit Nunaanni Naatsorsueqqissaartarfiup nittartagaani atuarneqarsinnaavoq. Upernavimmi nunaqarfigisaanilu aalisarneq aalisakkanillu tunisassiorneq tassaapput inuussutissarsiutit pingaarnersaat. Umiarsualivimmili kommuni puttasui siorna aserorput. Puttasoqannginneralu atuisunut ilungersunartoq innuttaasut oqaluttuarput. Upernaviup umiarsualivianiit inuit aallarniartut tikittullumi aalassaarittariaqarput. Tassa ulorianarpoq. Ataasiarluta misigereerparput nakkartoqartoq. Utoqqaat paarngorlutik Sissiukkakkut qaqinniarsuartut siumugassaasarput. Utoqqaat pitsorluttullu meeqqallu niuniaraangamik niuniapiloortartorujussuupput puttasoqannginneq pissutigalugu. Puttasut ima ittut siornatigut atorneqartarsimagaluartut atorsinnaajunnaarsimapput. Tassaqaluunniit ukua sivisungaatsiartumik atasinnaappat. Siorna ukialersumi silarlunnerani puttasut paaliartaa aamma ikaartarfippiaa aserorput. Juulip naajartulernerani ikaartarfinnit tikisitsisoqarpoq. Taava aajuna puttasunik ikkussuivigisartagat. Naatsorsuutigisamiilli angivallaarujussuartut puttasunut pioreersunut naleqqutinngitsut tikisinneqarsimapput. Tassa aajukua puttasorisagut, puttasoriniaraluakkagut. Piniartut aalisartullu eqqugaapput. Sammuatininnga tillugu qaqiniartarneq annamik tigummiassaqarluni oqimaattarpoq. Upernavimmi umiatsiaararsorlutik piniartut aalisartullu peqatigiiffianniit ilungersunartutut nalilerneqarpoq. Annertusiutaavoq pissutigalugu aalisartut piniartullu niuerutissaqartuaannarmik taamaammat puttasumik peqarnissaq pisariaqaraluarpoq. Nakkarnissaq annilaangassutigisarpiuk? Soorunami annilaangasaraluarpunga. Angallataatilillu kommunimut puttasoqalernissaanut noqqaassuteqarpoq. Upernarneraninngaanniit, imaqorneraninngaanniit, sikunissaata tungaanut imaluunniit imaappoq aalassassimalernerata tungaanut soorlu oktoberip tungaanut atasinneqarsinnaagaluartut. Aalisartuinnaanngillat puttasut aserornerannik eqqugaasut. Takornariammi umiarsuarsuarnik tikittut niuffissaqannginnamik niunatillu aallaqqiinnartarput. Tamannalu sanaluttartumit Timotheus Thorleifsenimit assorsuaq uggorineqarpoq. Takornariammi aningaasarsiorfigilluartaraluarpai. Sanaluttartoq Timotheus Thorleifsen ulappusileruttorpoq. Takornarianut tunisaqarluartaraluarpoq. Aasaq mannali arlaleriarluni pakatsisinneqarpoq. Takornariammi puttasoqanngimmat niusinnaasimanngillat. Illuunut kaajallikkama uterama aallaq. Kuattuntiuginat paasaraluarpanga tikittaqaraa. Aningaasat utoqqalinersiaanut tapertaalluarsinnaasut isertinneqanngitsoorput. Immaqa 5000 missaani aningaasarsimassagaluarpoq. 4000, 5000 missaani. Takornarianut tunisaqarnerpaasaraluarpoq. Ukua maani aatsaannguaq takusatit taakkua affai tuneraannikivak ulloq ataaseq. Umiarsuarsuillu takornarianit ilaasullit arlallit Upernavimmut apissikkaluarlutik ilaasui Upernaviup illoqarfittaanut aasaq manna niunngitsoortarsimapput. En, to, tre, fire, som taakku. Kaanngitsannikip inta. Sutaarikkat qungujulavallaaraat angallarnikik. Takornariarpassuit. Suu, takornariarpatsigut. Aajuku takornariat Upernaviup umiarsualivianut niunaveertut. Angalaariarlutik ikunga illuatungaanut pigaluariarlutik. Angallataatillit Jan Kleinschmidtip assilisai. Nioqqatarsimapput. Aatsaat niuniarsaralutik niupput. Takornariat iluatigineqaraluarput. Isertitaqaallunga taasinnaagaluartut. Tassa annaasarpagut umiarsuit sisamat ingerlaannarnikuupput maanngaanniit tassa niusinnaannginnamik maanga. Sanaluttartorlu kommunimut noqqaassuteqarpoq. Puttassitattariaqarpoq iluartin. Umiatsiaat pitsaaginngisaanni. Puttasut ikaartarfillu nutaat aappaagumiit atulertussat decembarimi umiarsuaq kingullermut ilaallutik Upernavimmut tikissasut Qaasuitsup Kommunianiit ilisimatitsipput. Tassa puttasut ima ittut pineqarput. Aappaagulu sikuerluni qaannguerunniariartoq singinneqassasut kommunimiit neriorsuipput. Ukiakkut mallertaleraangat qaqinneqartarumaarlutik. Tamakkuuppullu